Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang niya na aldawnin Sabado, Oktubre 4, 2025. Ini po ang Bareta alas 12. Kami ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta, sa lado lokal 60,000 cubic meters na potable waters na i-distribuir kan Albay Humanitarian Mission Team sa Masbate. DepEd Bicol na i-distribute na ang 175 edukahon kits sa Masbate. 680 rice stakeholders nagpartisipar sa ginibong hybrid rice techno demo kan DA Bicol sa Sorsogon. 1,260 family food packs na ipanao kan DSWD Bicol sa Esperanza, Masbate. Senador Risa Hontiveros tinawan doon na dai siya imbuelto sa BICAM insertions. National Home Mortgage Finance Corporation ipapautoban sa rong bulan na moratorium sa pagbayad sa mga apektado kan mga kalamidad. Diskayas posibleng pagmultahon nin 300 bilyon pesos sa pagmanipula kan bidding process. COMELEC nagpadara ning show cause order kay Senator Cheese Escudero. Sa ibang nasyon, 51 nagadan sa Vietnam dahilan kan bagyong Bualoy na dating bagyong Opong. Sa lado kan Karawato Sports, Creamline coach daing pressure sa pagdepensa kan grupo sa saindang solamenteng corona. Yan po, mga tugang ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Na-distribuir na kan gobyerno probinsyal kan Albay ang 60,000 cubic meters nin potable o inumo na tubig sa mga residentes kan anom na barangays kan Aroroy, Masbate bilang parte kan humanitarian mission kan probinsya tangani suportaran ang probinsya nin Masbate matapos rapaduhon kan bagyong Opong. Ang team na nagpaabot nin tabang kompwesto nin mga personahes kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, Provincial Health Office, Provincial Engineers Office, Bureau of Fire Protection, Tabaco asin Pudoran Fire Stations. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Na-i-distribute na kan mga personahes kan Department of Education o DepEd Bicol asin opisina ni Secretary Sani Angara ang edukahon kits sa mga estudyante kan probinsya nin Masbate na naapektaran kan bagyong Opong. Totalmenteng 175 kits na naipanao sa mga estudyante sa Schools Division Office kan Masbate Province asin City. Ang distribusyon pinamayuhan ni na Executive Assistant Kim Leonard Raipan asin Senior Administrative Assistant 3 Jose Romulo Cadiz hali sa Office of the Secretary asin iba pa. Na-distribuyan mga nasabing kits sa Jose Zurbito Senior Elementary School, Masbate National Comprehensive High School asin Agatona Aban Abas Elementary School. 680 rice stakeholders ang nagpartisipar sa ginibong Hybrid Rice Techno Demo sa ginibong Regional Rice Technology Forum sa Barangay Buenavista, Sin San Pedro sa Irusin, Sorsogon na pinamayuhan kan Department of Agriculture o DA Bicol. Sigun kay Buenavista Irrigators Association President Danilo Galoso, dakula ang benepisyo kan hybrid rice dahilan ta kapag inatake ini kan mga peste aro kan daga, an paroy minabalik sa dating tubo alagad kun inbred ini day ng pag-asa. Ginibo kan DA Bicol Rice Program ang Techno Demo tangani maipahiling asin maipahiwas ang mga makabagong inobasyon sa pagtatanom kan paroy asin maibida ang magayon na resulta kan pagtatanom nin hybrid rice.
Nasa 1,260 na family food packs na naidistribute kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa mga pamilyang naapektaran kan bagyong Opong sa Esperanza, Masbate. Sigun kay DSWD Bicol Director Norman Laurio, doseng barangay ang nadistriburan kan nasabing ayuda na maawot na makatabang sa saindang pang-urual daw na pangangaipuhan. Sa ngunyan, padagos man ang relief operations kan ahensya sa manibaybang barangay, munisipyo asin syudad kan Masbate City. Aprobado na ang Taro Enterprise, kantidad nin 54.6 million pesos, ang pinakaenot na sub-project sa Department of Agriculture o DA Bicol Scale Up. Sigun kay Pilinyo Federation of High Value Crops Growers Incorporated, Henry Pandes, mabebenepisyaran kay ni ang 323 na farmer members kan federasyon na nagtatanom nin taro. Ang Pilinyo Federation saro sa mga clustered associations na kaibahan sa Farm and Fisheries Clustering and Consolidation kan DA Bicol. Arestado kan pulisya ang rank 4 regional most wanted person sa kasong panghabon sa ginibong operasyon kan nakaaging aldaw sa Naga City. Sigun kay Kanaman Municipal Police Station Chief Police Captain David Olieres Jr., ang suspect na midbid na si alias Otep, 33 anyos na residente kan Camarines Sur, asin pikakahampang ang 15 kaso nin panghabon na may narekomendang piyansa na 90,000 pesos kada kaso. Sa ngunya, nasa kusudiya na kan hepatura ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Totalmenteng 1,124 gramo nin marijuana ang nakumpiskar kan Naga City Police Office kaibahan ang Pideya Camarines Sur asin Naga sa ginibong buy-bust operation kan nakaaging aldaw sa Magtuto Compound Zone 4A, Barangay Concepcion, Pequeña. Sigun kay Naga Police OIC Police Colonel Gilbert Farinas, arestado ang duwang suspect na pinagkokonsiderar na high-value individuals na sina alias Rom asin Jan na mga residentes kan Naga City asin Camarines Sur. Katakod kay ini na kumpiskar man kan pulisya ang duwang ziplock transparent plastic sachets na may laog na pinagtutubudang dried marijuana leaves, 1 dried marijuana leaves asin 15 marijuana vape cartridges na pinagkakakarkulong 172,000 pesos ang street value. Sa ngunya, sa kustodiya na kan Police Station 2 kan Naga CPO ang mga suspect para sa magkakanigong disposisyon. Arestado kan pulisya kan Malinaw ang tulong wanted person sa Malinaw Albay kan nakaaging aldaw. Sigun kay Malinaw Police Station Chief Police Major Jason Florin, basado sa warrant of arrest sa kasong attempted homicide, namidbid ang mga suspect na sina Ronnie, James asing Gerald, pararehong mga residentes kan nasabing lugar. Ang warrant ipinaluwas kan Setyembre 16 ngunya na taon na may ipigrekomendar na piyansa na 36,000 pesos sa kada persona. Idinaran mga persona sa Siga Memorial Hospital para sa magkakanigong medical examination asin sa ngunya sa kustudiya na kan Malinaw MPS para sa magkakanigong booking procedures. Abangan pa ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po!
Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. This October, Metro brings the fun, the excitement, and surprises exclusive for Metro Rewards Club members. Get ready for unbeatable discounts, fabulous freebies, and 43 exciting deals. Shop, swipe, and save. Enjoy massive price drops, amazing bundle offers, and freebies promos all month long. Promo runs from October 1 to 31 only. See posters for full promo mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 236681 series of 2025. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP.
Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Tinawan doon ni Senadora Risa Hontiveros na wala siyang kinaaraman sa bicameral insertions o unprogrammed funds sa 2025 national budget. Sigun sa iya day siya nagpirma sa bicameral committee report asin nagboto siya ni no sa controversial na 2025 pambansang budget. Katakod kay ni inabisuhan kan senadora ang publiko na day magtubod sa salang impormasyon asin fake news na nagkakalat laban sa iya. Ipapautob ka National Home Mortgage Finance Corporation ang sarong bulan na moratorium sa amortization o bulanan na bayadan kan mga housing loan borrowers na naka-star sa mga lugar sa ito na idineklara na nasa state of calamity. Sigun kay Shara Jane Farceso OIC, kan Securitized Accounts Division kan NHMFC, demo na sisingilon ang mga kwalipikadong borrowers sa laog din sarong bulan. Pinagkakarkulong na sa 822 na accounts ang makikinabang sa moratorium kaibahan na ang mga borrowers hali sa Region 4B, Region 5 asin o Region 5 na tinamaan kan bagyong Nando asin Opong pati na ang mga naapektaran kan linog sa Cebu. Uminabot sa 1,214 flood control projects ang nasungkit kan kompanya ni Curly asin Sara Diskaya poon 2016 sagkod 2025 na nagkakantidad nin sobra 77 bilyon pesos. Sigun kay DPWH Secretary Vince Dizon, posibleng pagmultahon nin sagkod 300 bilyon pesos ang siyam na kumpanya natag sa diri kan Diskaya dahil sa contract violation. Magigiromdoman na inamin mismo kan mga Diskaya sa Senado na nagkompetensya sa indang mga kumpanya para sa parehong proyekto na sigun kay Dizon nagpapahiling nin sistematikong manipulasyon. Pinadarahan na kan Commission on Elections ni show cause order si Senator Francis Joseph Cheese Escudero sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sigun kay Garcia kay puwa na magpaliwanag kan senador manungod sa issue nin pagresibin nin 30 milyones pesos na campaign contribution hali sa kontratistang si Lawrence Lubiano kan 2022 elections mientras na tinawan nin 10 aldaw ang senador para magpaliwanag. Dagdag pa ni Garcia pinaglalauman ninda na ma-atender si Senator Escudero o mapadara ni representante o abogado sa gigibuo na pagdangog sa Oktubre 13 ngunyan na taon. Nagpadara nin tulos na tabang ang Disaster Risk Reduction and Management Council sa 20 pamilyang naapektaran kan sinkholes sa San Remigio, Cebu City. Sa impormasyon, uminabot na sa 11 sinkholes ang nangyari sa lugar matapos ang 6.9 magnitude na linog. Dahilan kay ni tulos na nagdistribuer ang ahensya nin ready-to-eat food pack sa mga naapektaran kan insidente. Sigun sa DSWD, parte ini kan sa indang padagos na aksyon tangani masiguro na may akses sa mga pangenot na pangangaipuhan kan mga residentes sa tahaw kan na-eksperyensiyahang krisis sa lugar. Nasa Sangatos na kaharungan ang nadanyaran sa insidente nin Kasulo sa sarong residential area sa Malate, Manila. Sigun sa Bureau of Fire Protection na report ang Kasulo bandang alas 9:24 kasubanggi sa Leveriza Street, Barangay 705. Uminabot ang Kasulo sa second alarm bago na apula bandang alas 12:03 nin maagahon. Mientras tanto dahi man na irehistrong nagadan o nalugadan sa nasabing insidente. Alagad padagos man ang investigasyon kan BFP. Tangani maaraman ang danyos asin eksaktong kinapuunan kan Kasulo. Barata sa ibang nasyon, uminabot na sa 51 ang bilang kan mga personang nagadan sa Vietnam dahil sa bagyong Bualoy ang dating Opong dahilan kan mahiwasa na pagbaha. Sa impormasyon kan Vietnam government, na irehistro ang 14 katawong nawawara mantang 164 ang mga lugadan. Matatandaan nagtama ang bagyo kan Lunes matapos magtama sa Pilipinas. Apektado ang rinibong kaharungan mga tinampo asin opisina mantang apektado man ang supply kan kuryente sa iba pang lugar. Sa lado kan Karawato Sports, warang pressure sigun kay Meneses mantang pinagdedepensaran kan Creamline ang ultimong corona kaini. Nagtutubod si Coach Sherwin Meneses na supisyente ang talento kan Creamline tangani makuha ang trayumpo na maidepensaan sa indang titulo. Sa ngunya na ang pangon kan Cool Mashers ang hagyat na madepensaran ang solamenting kapot nindang corona. Magigirumduman na nagpalyar ang Cool Mashers sa indang kampanya para sa ikalimang sunod na titulo sa All Filipino Conference
conference matapos sinang pugulan kan Petrogas. Nagpalyar man sinang makarani sa mga corona kan PBL on tour as in invitational na parehong kinua kan PLDT. Naimbento kan Japanese robotics company na Jizai ang sarong lampara na pwedeng maging lamesa, Pixar-inspired lamp asin maging butler. Pinangaranan ang imbensyon na ini bilang mimo kung sain kung ika nagtutukaw-tukaw, napapaha asin daing enerhiya na magtindog tangani magkuaki mga kaipuhan arog kan tubig, po pwedeng suguon ang mimo tangani ini ang magkua para sa imo. Kaya kaini na maglakaw-lakaw sa palibot kan harong gamit an anom na spider-like legs asin makipagkomunikar gamit an pagtango. Ang Jisay pighihinguwa na ma-improve pa ang robot tangani makagibo na ini nin iba pang mga gibuhon sa harong. Istorya na iiba. Sarong residente kan Alabama, USA ang nakakuha nin world record matapos na mag-abot ang sa iyang balbas sa laba na 3 feet and 6 inches. Ipinagbidbid si Rodolph Martino kan Guinness World Records para sa titulong longest natural beard locks on a living person. Sa laba kan balbas si Martino masalangkaw pa ini kaysa sa smallest woman in the world na si Jyoti Amje. Sigon kay Martino, pinaglilinigan niya sa iyang balbas minsan kada 2 semana as naabutan ini nin 2 sagod tulong aldaw bago ini magmara. Flashback. Ngunya na aldaw Oktubre 4 taon 1944 namundag si Victor Corpus, sarong Pilipinong opisyal kan militar sa San Pablo, Laguna. Si Corpus ang midbid sa iyang dramatic defection sa New People's Army kan taon 1970. Subsequent na pagbabalik sa Armed Forces of the Philippines, asinan sa iyang pagserbi bilang Chief kan Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay bahan ta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Salamat po. Happy weekend. God bless. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw.